Vuin hi me ni somni pathum sang ni somni panga zirtop ni ani a thlir tu le ngai thatu te chibai le vekule kan video te top thleng in min lo thlir sakula like le comment te min lo pive ngei donia thuthar Bangladesh an Buai mek bai zairem thanga khuvela Buai noi ya indo thu thang le lir ngeng thu thang ni tin shia tur a oma Mizoram ngei po film zinga kan tel talawa India le Pakistan kara Buai na aw miawa wangin kan bang theibik lawani in kana achol ri wangin breaking news e memero om theiri lawa kan mo ang hantar lang le ila India Prime Minister Narendra Modi chuan Pakistan nen inbiak na nei atum lo thua soinon le a inbiak na nei ani don chuan firfiak te chungchanga le Pakistan in op chin ram Pakistan occupied Kashmir chungchanga chau ani tur thua soibok China chuan Afghan Foreign Minister le Pakistan Foreign Minister te chu inbiak na nei puya anin kara khi omlo se adu thute China Pakistan Economic Corridor CPEC po Afghanistan thlenga zo adu thute asoi puyani China hian CPEC hi atilo thlengani chuan Arabian Sea vela ulsam takin Pakistan kaltlangin ache zungzung theito bokang hetila hian India puin Afghanistan hi nasataka pui atum ve bok Pakistan tana en thatu anman bel zeu renga YouTuber pakhat Jyoti po thu zo fiamek zela lani Jyoti hian Pehelgama thi te chu an thiam lo lewani thote an film khur lo ati thote India sarkar dik lo ani thote soya Pakistan rama azindon rengin achung te hena dot asoi zia te apaina soibok Pehelgam inka na thita pakhat no pui chuan Pehelgama thi te chu martar anga puani se adu thu asoi US in Turkey hne na ashal tur missile thazet mai amram chu Turkey kaltangin Pakistanin alalu doni in soi aom tin Qatar chuan Rafale jet fighter te chu Pakistani pilot te anlo khaltir veni nan soya hei hi kan Rafale din mun an sha chian theina nani asiam tu de salt lampo anlom lo hleni nan soya Turkey point Russia changa alei S400 te chu Pakistan na zir chian tir mek ti thu athang le jela China in kumin chung hian tlom uchuak takin Pakistan hena Chengdu J35E tam tham tak alei tir don ni in report chen khata alangani Bangladesh an Buai Bangladesh lampo India le Pakistan in kar Buai na ron phu save via ma se anram chunga an Buai rove hle a an army chief Wakar uz Zaman le Bangladesh sarkar lailok interim government try to nilai mek Mohammed Yunus te inkara in mu thiam lo na athleng me kani Army Chief Worker hian sipai officer te anram ko pui daka a ako khoma thupui mo tak tak asoi puyani Mohammed Yunus chu shatir na pe in kumin chunge en thana bot se turin ati a kumthar 1st January a chuan sarkar tharimin kai shwai man ngei ka be se ni ati Army Chief le Yunus hi anin ngei lo chan aoma Yunus hian Bangladesh Rifles ho tu te thu oilava anmani epzonga chezuita Army officer somnga pasari zet thattu mi zathum borvel achwa veka Army Chief General Worker hi alung oilo hle ani tin Yunus hian sipai ho tu te ron ma chalavin thil ati mia ni om takani a anram dan puipo sipai te ta na thil tha du om lo zok thlen thegin asiam danglam ni insoi ani Army Lieutenant General Faizur Rehman le Yunus hi anin ti thahle boka Yunus hian Army Chief ni tir theidan angai to na saleni in asoyani Faizur le Pakistan Intelligence Agency ISI Director General chu anin kom ngai viau bok Mohammed Yunus hi shwai tulai lok mai ani a mase thunai nuam ti tak ani mel tariawa om dan hi Army Chief hi chuan sipain ro rel na chu sak an tum lo thu asoya Bangladesh a democracy tun tin nge tum ti asoya ni enge thlengzel don ti asia ri lo Yunus hi anti-India ani tlat maya thunai na akuta ahan om chia tang khan India hi akher ngara China atlon char thong Sheikh Hasina ero khachu chutiang ani lawa Yunus hi Bangladeshi tamzo khwan an thlopin arin omlawa sipain thunai na an he chu vai phai chuan adin huna cheviaw lawang ti asoi theilo clear zel phut mai tiang Indian thisena farapiang in Phuba lak zelani ang by Prime Minister Modi Mr. Wheelchair Channel Translate Jaipur Prime Minister Narendra Modi chuan Pakistan chu Nimin Khan India laka firfiakte
ral thuamata na man awangin asoi sela nakin zela firfiak te beina pianga a thenom ram Pakistan chuan an economy in man to taka arulangai ngei don ti asoi Rajasthan Operation Sindur Noa public meeting masabera thu soyen Prime Minister Modi chuan me ni saria Pakistan India se paiten be pui thak na an kalpui chungchang hi thui tak asoya April ni somni pania pehelgam firfiak te beina mi somni paruk an thi chungchang po asoi lang nge Bikainer district masona na shang hon na hun man ani chumin mi puipung khom tam tak ma a Prime Minister Modi chuan Pakistan chuan India indik na anei na luya tangin tui far khat po a mudon lo ti apuanga Pakistan ne na inbe na nei theina tur mun om lo thu asoibok Rajasthan Indo-Pakistan ramri Bikainer atanga kem somni velhla palana a meeting nei na chuan Prime Minister chuan tuna tang chuan Pakistan hian firfiak te veina pianga manto takin apek let angai donani Pakistan sipai te chuan an pe anga Pakistan economy point ape bokang ati Prime Minister Modi chuan Operation Sindur chu India thar pian na lo om tak le za om tak thinlung taka be pui thak na ni thu asoi Pakistan baina sang taka thlen nuwa Prime Minister Modi chuan a thenom rama tanga firfia ka chen na thil ti eng po chu ado dal don ti atiama minute somli chungzet athu soya Modi chuan thu cha soyin India thi sen far zong chu Phuba lak vek ani ang ati India mi te nun na manga firfia ka ko mo bol thin te chu an him don lawani ti na puanga India hian nuclear threat a hlau to lo Indian thi sen chwa tu te chuan an thil ti apianga aman to takin an peze lang ti in Prime Minister Modi chuan asoyani Prime Minister hian Pakistan ramri bula desno kachanga Rampuma rail station siam thar za pathum ahongani Beginner Banjira rail po aflekofa mason project shang cheng bible chesing ni sang rukmanatan lungphum aphum bok Modi hian Beginner Nal airbase athlen hian karne mata tempula tongtrai turin akalta a chutatang chuan mi puipung khom thne na thu soi turin palana apan le ta ani tun haya pehelgam in beina chungchang soin pu Modi chuan ni somni pania thil thleng wang khan India chuan firfiak te in thupna lian berber mun kwa chu minute somni pani chungin anti topa tuna chuan khovelin Sindur vermilion chu silai muwa achan chuan enge thleng ti an mutani ati historic paralela Modi chuan kumsang ni som pakwa a Balakot air strike te chu asoinon le a Balakota operation kan nei zon nuwa Rajasthan public rally masaber nei ni a voi kha chu hi shia alo lang le a operation Sindur nuwa chuan verbumi arammi ram chunga chengte changa local te chu kabia ani ati insum don ton na om don lava Pakistan nen po inbiak na om don lo inbiak na om ani chuan Pakistan in alwa Kashmir chungchanga chawani ang ti in apuang ani Operation Sindur noi thubul te tarlan na Prime Minister chuan nein pakhat na chuan India ram hian firfiak te beina engpo atokani vai chuan a chana dik tak andongang kan thuthlung chungchanga hian kan sipai te chuan kan thuthlung method le condition te chu an kalpuyang pani na chuan India chu nuclear lo om nein ati hlau thong lawang apathum na chuan firfiak poli an mani thlop tu sarkar te chu atwar tu an ni ang in hum himna petu le achana dong tu tur chu pakhat an ni ang ati Modi chuan Pakistan chuan India laka indona pa nga ya hne na achang theilo ti asia a chuwang chuan ral thuam hangin firfiak te tran puina ne ni mase mother India chha lo Modi chu athinlung khau tak nen ading hetlat ti an thenghil tur anilo ka thinlung chu adai tak renga mase ka thisen chu thisen ani to lawa ka kuta aron luang chuak to ani ati Prime Minister in ka na satak thleng chungchang hi ramven himna ngai tuana sang le ramribula boina chuak na satakara asoya Bikanara athu cha chuan thoma nei ring hal hle a thua soi chiang hle bok India chuan firfiak te chu ado mai don lawa chakna fam kim nen Phuba lak na kalpui zelani angti in athu choi hi ati to pani kumin hian rol rala che zathum tukchal na anneya kumsang hi somni paruka chuan nakzal om tolo na India mu tum turin ankal zelani New Delhi kumsang hi somni panga thlanga liamta chung khan security force te chuan nakzalites zathum vel chu an tukzalin an malak na an hlotlinga he hian kumsang hi pakwa changa left wing extremist te ti bona na chakber ani thu official te chuan an soyani
tun hnaya security force te hlotlin na an hmu te chuan march ni somthum pakhat sang ni somni paruka ram chunga naxalism ti bo vek tura target set an nei ti hlotlin na turkong an zo mek thu an soi security force ten naxal mi le sa za thum chuang an da that kum hnung ber chu kum sang ni pakwa dei to kha ni a security official senior chuan khati lai khan extremist te chu mi za thum som pali an thi a masi chu chu kum khat chungin ani a tun anga akal zel chuan kum sang ni somni panga hi kum som kalta chunga naxalite telaka indona hlotling ber ani thayani atibok official chuan naxal helmi le sa telaka be puithak mek chu intelligence central le state force te inkara injem na thazok siamani wangani thu asoya he thil te hian ama a la ngai lo dik na manga kan be theina asiamani atibok tuna chuan naxalites pe na hi how tak jok chu Chhattisgarh Jharkhand le Maharashtra mun chen khata chau awm to ni naxal dawna konga an thola in security personnel tenen in beina neya Chhattisgarh security force tenena in beina naxalite somni pasari anthi a anzinga hian an try to sang basavara ju po atel nge ani Nimin Khan District Pathuma District Reserve Guard DRG in joint operation akalpuya naxal try to basava raju Nambala Keshava Rao tia shiat bok chu an thadani kumsom sari mi raju hi CPI Maoist how to berle anral rel khol berani a kumsang ni som paryata ganapathi changa aban nuwa he movement thunai na hi ala a he malak na hi helho tukjal na konga hlotlina langsar takani wangin joint operation hian fak alhol hle Thamasa khan anti-naxal operation lian berkal puyani wangin force te chuan naxal somthum pakhatan thata operation hi CRPF DG GP Singh chuan akai shwayani Mupala Laxmana Rao alias Ganapathy kumsomsari pangala yani to a CPI Mawisa senior advisor le rorel na a thokme kani a tuna chuan security force te ngai ven bera atang me kani naxal shwai tu senior dang panhi po zon me kan ni a kumsomruk paryat mi Malojula Venugopal alias Vivek ani a ani hi Central Committee member senior tagle CIP Maoist thupwang tu ani a kumsomruk pangami Mishir Besra alias Baskar po hi logistic le communications lama tho hona thatak nei nia chiatani official te chuan naxal chakna darzel chu atlaniam zel te an soibok kumsang ni sompalia naxalin anghong district te chu kumsang ni sompalia za somni paruka tangin sang ni somni panga district somparia ta atlaniam to ani Uttar Pradesh te chuan Pakistan tana in thlatwa po Varanasi mi chu anman Lucknow Uttar Pradesh Anti-terrorism squad UPATS chuan firfiak te dawna konga be puithak na lian takan neina Varanasi khwa ami pakhat chu Pakistan tana in thlatu ni anrin helawangin anman Operation Sindur kalpuyani nu aram puma Pakistan tana spy nia in nam hnoi nia soi mitam takman anlo om tobok to fail tia shiat hian India installation chungchanga ama roi tu Pakistan hena sensitive le confidential information athonni inan soi Varanasi chiang Pakistan mi engemozat ne na insomna anneya ramven himna ti chethei tur intelligence inspector na ani thu an soi investigation nei lai hian to fail hian mun puimo tak tak Rajgat Namogat Gyanvapi complex Varanasi rail station le Red Fort thlengin Pakistan mi tenen thalak anin penia soi ani Pakistan tana spy men ni a rin hlel man tenena insomna nei nia soi ani bok heti chung hian en thlang na hnuaya Punjab atangin mi somnga anom mek bok tin WhatsApp group then khata athok rim hle a Pakistan terrorist group a he group hi khapani Tariq e Labbaik try to Maulana Saad Rizvi extremist figure shiatlo tak video an share chinani Maulana Saad Rizvi video a share la hian to fail hian Gazwa e hin ti thucha athedar boka Babri Masjid ti chiatani wanga Phuba lakna turani a India rama Sharia dan man ani tur tho atar langni in UPATS te chuan thuchwa siamin an soi Spy nia soyen Varanasi WhatsApp group link sa thedar hi twa chungmi tele Pakistan network ne na insom na tana man ani thu an soi to fail hian Pakistan mechia Nafisa nen po insom na an nei to a apasal hi Pakistan sipaya athok nia soi ani to fail hi Pakistan mi zaruk vel nen anin somni nan ngai UPATS hian to fail activities le network thedar zongzong hi an chui me kani
chia tur poimo tak chu pathiani khan UPITS hian Western UP Rampur district a Swartanda khopui atangin mi pakhat Shahzad Anmana Pakistan Intelligence Agency ISI tan ramri kaltlanga bungrua alak lupa ka spa yapu ani Police chuan chui chian bel ani nuwa Shahzad hian Pakistan ISI kai shwane hnuaya India rama cheng agent in hena poisa apethin ya soi ani thu an soi bok India le Bhutan chuan ramria inbiak nan neya hei hi China insecurity chungchanga white paper asoi wangani Beijing India le Bhutan ne na ramri chungchanga boina chinfel dan tur ngai to a China ram ven himna chungchanga white paper thar chuan ram chung le pon lama changa hlo om tam tak an to le pol pakhata an political system te chu an soi chuak Tun naya Mandarin na security paper phek somni pathum se ta sei ti chwa chuan China in thil hlo om le harsan tam tak ato thu atar langani China chuan an ram thenum ram som pali jinga som pani tenen ramri chungchanga boina neya India le Bhutan ne na anin biak na chuan ramria boina chinfel tumin ma an son zel ni in white paper chuan China's national security in the new era ti chuan asoi Beijing chuan China le Vietnam in kara Beibu Gulf tuipui kam te chu a hung fel ta a chen omram pakwatin en border defense cooperation agreement ansiaka ram som pani tenen ramri defense talk le meeting mechanism ansiama in chan chatna changa intlo ton na tluang taka in biak na patrols ho na le joint cross border crime drills an nei chinin paper chuan atarlang China in India le Bhutan ne na ram rian nei te chu chin fel mek ani la yin an ram hian ram engemazat nen tuipuya boinan neya heng zinga hian East China Sea a Japan le Philippines Vietnam Malaysia Brunei le South China Sea a Taiwan te po antil India le China chuan special representatives levela ram riboina chinfel na tur voi somni pathum an nei to a line of actual control LSC KM Sangthum Zali Somriat Pariat Zeta Thui anin chu mekani China le Bhutan te han ramri chungchanga KM Zali vel chinfel tumin inbiak na voi somni panga an nei to bokani Thilpui motak chu white paper hian President Xi Jinping a Kaishwai Communist Party of China CPC in political system athunun na tana thilho om takte atar langani Political security bulpui ber chu regime security le system security ani thua soibok abulpui bera chuan CPC shrai tu le rorel na din hunwong reng tur le Chinese characteristic nei socialist system von reng hi ani Political security nei ani lo chuan China zu to na an din huna chang chuan in chen darin dar zau takin an tlunge yang China nam thar din le na chu beise bo zona om thei to lo ani anga mi puiten an lok na bulpui le hun rei tak chunga an lok na tur chu ati chiang don lo ni in asoi Political sensitivity le political discernment ti pun angaya political risk rang ahun taka ti bawangaya non political risk te chu political risk a thedar ani lo nan tran lak angai bokani ati Communist Party le mipui inkara in chentum na le mani inkara in rem na siam tum na engpo chu a hlotling ngai lawang ti in paper chuan atarlang China tan chuan ponlam security pressure asang chhozel ani Western anti-China force te chuan China thunun ti top le thunun theina tur jong songa ma an la a infiltration le sabotage activities kalpuin IT dawna kongshang shang an kalpui ani ati ramdang sipai te chuan China ram thenom thila inrol tumin ma an la meka China ram ri le a chevel ven himna tan thil lo om tak an siamani ram chen kha chuan China ram chunga thil thenga na satakin an inrola Taiwan Strait South China Sea le East China Sea a boina an siama Xinjiang Tibet le Hong Kong ne na inzom na boina athlen fo bok ni in asoi pon lam thil ti theina chen kha chuan Taiwan card hi an khela Taiwan Independence Force te chuan anin lak shan na du tu tin hun chung he takin an zoma risk an labok Overseas separatist forces Tibetan independence le Xinjiang East Turkestan te chuan an do dal phone in a soibok Taiwan Strait South China Sea le East China Sea a China in harsana to mek te tar langa heba ka hian Xinjiang Tibet le Hong Kong ne na insom thilba ka he paper hian ven himna lama harsana hlui le tharte ma chon tura sipai chak tak din ani tur tho asoi Aram chunga tilve anga China ina soi Taiwan a chuan paper chuan Beijing hian engang puin engtikong puin engtizong puin China le China ram engemasa chu attention phal sakani lawang ti in Beijing chuan asoi ram inpum khana tluan tling chu kan ti changtlungang ati strategic front a chuan paper hian US in China thunun theina tura harsanna to dan le China le Russia in le china hnai tak nei apoi mozia asoi ani
Sino Russia inzom na hi non-alignment, non-confrontation le non-targeting third party ti anga siamani a. Third party in angong lawa, ponlam thil te po in ati Buai mo, anor don lawani ti asoybok. China le US in elna chungcha nga hian, ram lian patni anya wangin ansak na din huna changa anthil te chang hian, adang chu athunun theya. He wang hian try to din hun wong reng turin, adik na chan vo dik tak alo thei ti asoybok. Taiwan chungcha nga hian red line pali, democracy le human rights kongpui system le masona dik na chu apuai thak theini na soybok. Thusidite strap power omsa do dal tura thunai na thar lo chuak ti na hi historical destiny ani lo tia suya khovel puma athunai na do dal tura China lo chwa chungcha nga US na ngai da na soite asoi Cold War thar hi bei thai ani lawa ne thai ani lo tia suya China containment chu afing lo du lo zong angin a hlotling don ti asoibok China chuan US nen tho ho na thatak na yin ramlian pahni te chu he khovela anin rem theina tur kong dik tak anzon chwa theinan ram pani te le khovel hlok na tur kong zo adu thu asoibok China ta non-traditional security challenge hapung zel ti asoiboka fear fiakte separatism religious extremism le transitional epidemic lian berber te baka security threat lian tak tak ani baka extreme climate disasters atar langbok van tuipui thuk tak vuram le cyberspace sa security issue omte chu thilho omberni in atar langani Asia Pacific bial hi power in el naro pui tak nei na mun pui ber ani tani ramthen khachuan Asia Pacific biala ansipai polte anti chaka regional partner te chu an hi pa polte now bi kandina intermediate range missile system telin ansipai tirlu te chu mala turin annora regional tensions chu nasatakin atizwani in ansoipoka he an paper thu soya hian tumhing ma soilavin anda ani Turkey farm BRTS drone ne na insom na nei thunun ani Bhopal Operation Sindur kalpuyani nu a Pakistan in India beinana amanthin Songar arm drones siam to Turkey defense farm assist guard ne na insom nearin company chu BJP in athunun Madhya Pradesh athunai tu te enthak na hnuaya a ommek kumsang ni som pakwa changkhan indoor khopui indoor atanga KM som pakhat le point panga se ta thui bus rapid transport system ticketman collection and cold chain assist electronic chu kumsang ni som pakwa changa enle tin chui chian ani state chunga changa ni thum chunga Turkish company laka probe order ani voing na ni a heian Bhopal le indoor metro rail kong project lo om tura automatic fare collection system a cheng bible chazani somthum anei bok Main som pakwa khan hetiang bok hian state chunga urban development le housing minister Kailash Vijay Varghia te chuan company na thodan tur hi an chui chiang to bokani company hian indori a BRTS ticket fare collection na tho chu assist electronica an kalpuya chu company chu operation Sindur in ka hnuwa India laka Pakistanin aman tur arm drone te supply to Turkey company nen direct in an inzomani thupo soi anibok electronic le Indian te insom na manga din turin thudel kil auma chungte chu Asotias electronic anga te hian aumani an target te chuan company pani insom na chi sang sang an siamani chuan BRTS ne na an insom na chu ti top ngal turani ti in Indore mayor le BJP shwai tu Pushya Mitra Bhargava chuan asoi he company hian kumsang ni som parka changkhan BRTS Indore a ticket fare revenue collection system a company dang nen joint venture up na an thok chana order tarlan ang hian kongtin renga chui chiana nei ani ang work order hi an sumlak luna system pe kani changa kanram ven himna dodal na konga direct emo direct ka inzom farm emo company emo kan resources a chanlen theina turatan kan phal theilawani anti he BRTS Indore ne na insom na oma wang hian kanram mi puiten Turkey hi an tlo du lo thuan soina sahle a he hi Pakistan ne na an tho ho na wang ani a he hi India ram against India ne na an tho ho na wang ani ram mangai na changin an ti ni chuan kan infrastructure project a Turkey technology man hian khutlang emo sumle pa ya ngong na tak aneyem ti sha thi kan mo phurna ni ti in Indore mayor chuan asoibel bok heng thil te hi Turkish aviation giant Celebi airport services te security clearance ti to pani changa ni tlem te nuwa athlenga
Delhi, Mumbai le Bengaluru telin Indian airport lian pakwa a ground handling operation an enkol me kani chumi nuwa chuan heng operation te hi Indian farm tin hena pek le anita ni Delhi High Court chuan company in chomdol na adil na chu himzo ka kalpuyani angti chana khau taknen anol sakani interview PKK hian ral thuam ala dalwa ral thuam manga in beina chau atitop Asia chimlama boina hlwar ber pakhat Kurdish zona anti chu tuna hian sinfeldan pakhat nei zo ka ain ngat me kani kumsa khazakwa somni pathuma din ani Changkhan Republic of Turkey chuan Kurdish mi tenen remna le mwana in le china an siam theilawa chumi hnuwa chuan anram chunga kart makta duai somni panga vel chuan anni na trong le dikna chanbo hnialna le systematic expulsion le force assimilation policy an dodal chu an kalpuita ani Kurdistan Workers Party PKK le adin tu Abdullah Ocalan te hian kumsa khazakwa somsari chawa Changkhan Kurdish mi ten dodal na an kalpuina hian munpoimo tak an changani Nikum October Thakhan Turkey politician le Ultra Nationalist Party Shwai tu Devlet Basheli chuan ma ala a malak na poimo takani Turkey Jail Island Imralia lung in a tantir o kalana chu PKK chuan chia a akutda turina fueni chumi chan le nan chuan okalan pe chwa ani thule Turkey rama Kurdish zona chinfeldan tur asoyani Basheli hian athopui le Turkey President Tayyip Erdogan nen hekepe na hian anin som tlatani Okalan hi kumsang kazakwa somkwa pakwa Changkhan lung ina tanga kumsang ne somne Changkhan achungte okil le political representative te chu atlo lo nan an shemani mase Basheli malakna in Imrali tlo hi voisari lai alo omtoni Okalan chuan heng in tlo na jinga pakhat chu February somni pasari sangni somni panga khana thlenga chu call for peace and a democratic society manga mi puinhe na thu asoi tur ra mana ne nani heta hian historic demand pathum asiama chungte chu Turkey ram democratization PKK ti tople ral thwam manga be puithlang na ti topani a hemi nu hian PKK chuan march ni khat khan in ka hayan puanga anin chen thuan puang chiang ta a meninga a an party congress thutkhom voi som pani na nei zo anral thuam te da andu thuan puang bok Okalana kauna hian Turkey le international lama po ngai ven a hlo hle a chumi hnuwa chuan kumza vel sita upa boina chenfel na tura be chena thar auma abik takin Turkey ngai a po alo thleng theita ani politics le dan lama siam chat ngai chungchanga mi puite ne na soihau na poimo tak tak thlatam tak chung a om to ni hemi chungchanga hian Kurdish palai te chuan Okalan hi chuan phuta Turkey having Kurdish mi pui an beina ti topa parliament in active role nei le constitution thar siam an phut bok Munshiat lawa changa Nina Gopal ne na anin biak na chu Turkey rama masona thar berberte lotlin na tu raman na Kurdistan Democratic Communities Union KCK thupuang tu Zakros hiwa hi ani KCK hi Kurdistan na changa political le civil society po shang te umbrella organization poimo takani a chuta chuan anin chen ma chuan PKK po tel ve ni PKK chuan thutlok na siamin ral thuam han ti top le ta ani hempa sona thlen tu regional political context chu engeni ama sabera chuan PKK hian ommai mai alatum lawa ral thuam hanga in beina chu ti top alatum zok ti hi soi waranga yani hei hian ral thuam da ti na ani hau lawa PKK chuan in ka na ti topa Turkey state ne na ral thuam hanga in dauna ti top theina tur kong zon ai chuan democratic political means manga tin hunin angtlanga in thlengna anne then tur kong zon atum zok ani mi pui shwai tu Abdullah Ocalan chuan he thil thleng hi amo phurna ala ani tuna masona omchan pakhat chu kumsang ka zakwa somkwa chhovela tangin khovela indo pui pathum na lo om theina chu alo zau zela athuk zwa zelani hemi biala hegemonic relationship po adanglama ramri po siam tharani a mo phurna po semle ani tun nai thleng maza chung khan hei hi Gaza Lebanon Syria Iraq le Cyprus sa thil thleng zonga hian apoi mo berani Asia chimlama din thartum le Turkey le Iran te thunun na nwaya din tharatuma classic nation state system chu alo chamta ani kan nei twa abik takin Middle East angbial namle sa khushang shang tam takom na huna chuan namram kalphung chuan in thak dang lamna har san le in dauna thlen chini in kan ngaya Asia chimlama din hun nget nei theina kong om chun chu democratization mangin ati theilawani ti achiang ta
chu wangin mi puishwai tu Abdullah Okalanan remna le Democratic Society ati theina tura kauna le PKK in intender tura athuluk na siam chu Buai na reng context atanga chwa remna le Democratic politics atana mun siamani PKK hian ral thuam hmanga bei pui thlak le ti top ani theina tura che tir tu chu enge ni chutianga chan sha thiamna chuan history thliranga ya kardi zone chu PKK din ani changin alo chuak lo ti sha thiamanga ya mase PKK hi kardi zona changa lo chuak ani zok ti sha thiamanga ya ni mi puishwai tu Abdullah Okalanan asoi chwalai khan kardi mi te chu kong kharbula anlo mai zokani Kurdistan ti thumal hi mishing te sha jengna changa ti bo mai ani to don lo ni na langa chumi hnuwa PKK chuan Kurdis mi te chu kai tho le in intluklan na le democracy be na nun thar thok le turin anin siam le ta ani Turkish state chuan Kurdis mi te chu tharum thona rap thlak bernen ando dal te chiang ta a ral thwam manga be pui thlak na chu mi pui dam kha chwana zona a changta ani chu wangin PKK tan chuan an Congress foi som pani na inthiar filema ral thwam manga be pui thlak na ti to pani thainan thutluk na siam chuan omzia aum chau don ani PKK hian atum ber chu remna zonga democratic politics kong hon sakani tuna chuan heng kong hon thar te hi zo apoi mota ani heta hian apoi mo ber chu PKK beina atang hian intluklan na le democracy sha thiam na thar alo chuaka chu chu namram din ani awang le tharum tho na manga intluklan na le democracy din thei ani ngai lo ti zirchian na changa lo chuakani Devlet Bashali le Erdogan angboka Turkey IO te chuan tun nai thlainga maza chung khan Kurdish le Turkish in leijin na hun thar remna hun siam an tu thuan soifo to ni engthilin nge tun din huna Turkey hi aron thlen khotlang lama chuan Turkish state in Kurdish me puile Kurdistan freedom movement chungchang an policy chu a hlo chamte chiang ta a People's leader Abdullah Okalanan miman ani namun imrali tanga tan in isolation policy le guerrilla sipai tempuna sipai manga in beina zongzong le mipui laka norlui assimilation repression policy in until tum ati hlotlin thailo total annihilation an nei thailo wangpo ni talo chuai chuan Turkey ram chu khurthuk taka ashrai ta zoka economy chu a chhevek to a khutlang in chenna po a chheveka eruk na hian ram athunun hle a chuti rwal chuan geopolitical change lo lang chuak om boka Turkey state hian hebia design thara a geostrategic role a hlo meka India Middle East Economic Corridor IMEC ang project poimo taktaka te po atel tolawa hei hian ram chunga namhangai pol te po hi tunmalama anram tana thil lu bernichin Kurdish le Turkey mi te insom na ngetak ani to namuna ashwakir le ta ani Abdullah Okalan hi Turkey prison island imralia kum sang khazakwa somkwa pakwa changkhan lungina tan tirani a tuna akal phunga hian enge chanvo hetiangkal phunga bultan tu chu mi puishwai tu Abdullah Okalanani tin thleng masat kalta khan hemalak na hiala lawa kumsom thum panhi vel kalta kumsa khazakwa somkwa pathum khan ala ani chuti lai po chuan PKK chuan a historical role a play ti alawtar lang to a tuna chuan chuta tang chuan tharum thona tel lo bung thar chuan Buai na chun som zelani ti alawtar lang to bok chuta tang chuan tuna tiang bokin mi puishwai tu Abdullah Okalan chuan historical responsibility ala photo ani tin chanvo shang ala fawa inka high ceasefire vai som pania puanga Kurdish Turkish in lai china siam tharle inzom na thar nei le turin athok fo bok hetiang kal phunga ta na lungphum phum to ni a PKK Congress sa thutluk na siam te chu politically a kalpui theiom chun ani People's leader Abdullah Okalan hi Kurdish me puite in biak na nei tu le IO tu berle internationalist democracy thar siam le ti hlotlin tumna hnuaya om ani PKK inral thuam hmana ti top le ta atum hnuwa hekal phunga hlotlin theinan hian enge ti tur dang enge omang tuntheng hian Kurdistan freedom movement chuan kongtin jianga do sakbik na chin chhiana atana kalpui vek to ni tuntheng hian Turkish state nen hian ziak le chiaremo chongmanga injem na engma omlawa heiwang hian tuna chuan a bulpui chu Turkish state court a om to ti na ni hetiang kalphung hi chu tirlama chawa thlenga ani lo le tuna chuan Turkish state chuan aril rudik takalan tiranga ya practicala kepen alangai bok hei hian ma sabera chuan mi puishwai tu Abdullah chuan azelena fam kem chu nei let le nga ya achan vo hlen theina le hekal phung hi lotling taka ashwai theinan a tho theina turin zalen le risel takdin huna atin angai ti nani Turkey parliament chuan na thot chana dan pui siam chana akal pui angai ti nani boka Kurdish mi puite dikna chanvo bulpui le omzenei berber te chu an pomangai ani
ole khati zong khatun chuma ta na kan puan theite chu ni a min lo thlir sakawangin kan lo me